Manipurda ahanba oina robotic surgery ki khudongchaba tha sigi manungda Shija Hospital da panghanna ba hotnari haina Shija Hospital and Research Institute ke chairman cum managing director Dr. Khundongbam Palena Phongdokre wafam masi Shija Hospital na safongla kiba chahini fuma thoi subagi mapokuman thoramda mahakna phongdokhibane forging ahead haiba theme da Langol de Leiba Hospital asigi SJ Auditorium da pangtokiba thoram aduka mari leinana Dr. Khundongbam Palin Hai Shija Hospital ge khongchet ase ngasi chahi nifumathoi mapung fare Shija Hospital ge khongchet ase kumja inglising ama chamapal marifu manga gi ngasi gi nomin asida pauna kaithal da leiba pharmacy amadagi horakhibane pauna kaithal da chahi ahum leiram laba matung rims road ta amuk matam khara leiram khi masigi matung langol da honglakhibane ngasi di hospital ase super speciality hospital ama oire covid ki laichat matung da leiba asida doctor gi awat pa leiba thengnarakpadagi niti ayuk na National Medical Commission NMC da Medical College linkatpagi kanglun khara komthokna ba direction pibadagi kumja inglisingani kunma thoida Shija Hospital na North Eastern India gi ahan ba private medical college linkatpangam khi Ngasidi College asiga loinana Nursing College amade Paramedical Institute amasu thambangam lei Shija Hospital na chahini fumathoi maipak na chatpangam liba asi miyamna hospital asida thazapa thamba amade hospital asigi healthcare providers singna kadokpa amaga loinana hotnakhiba sing aduna oithokpa ngambane masigi dama hospital asina tawbima khangba utli haina mahakna phongdokhi Shija Hospital na miyalising anigi mathakta haktengnana thabak biduna lamdamasigi semitlonda angamba mating pangli haina paladuna mahakna makhatana hai Shija Hospital na healthcare lamda ahenba meeting thamduna malemgi thakta khumang chawshinba healthcare miyamda phanghanaba leptana hotnari marak asida surgery ki lamda yamna khumang chawshinba robotic surgery ase Chatliba tha asigi manungda hospital asida phangalagani loinana tongan tongan ba matamga chanaba heno khumang chawsinba analayingi khutsu khulai kaya amasu thamnaba angama thakta hotnari lamdam asi medical tourism gi hub ama ohenba haibasi Shija Hospital ge achetpa pandamni haina mahakna makhata khi world ge tai mahunda khoi advancement leibagumna khoi robotic surgery si am kuidana tha amagi manungda khoi Yorubia lay lambida taseng na pandra leramni adu loina operating microscope adi Holman laser koi nung thugai bada sinai ba hanai sida gi yamna powerful oiba mayam ama koi khujuklai mayam su lakadori adu loina na hari perform si region sida koi medical tourism hub ama koi su hanai da gi yamna ningjaramba Myanmar gi na ba lising mari manga su yengre asigi posi koina azum koi mangla ande dum mangjari loina facility lairagadi soidana lakani habisi soidana thajai Manipuri lairba irang sina phagal taragadi mafam da dum layengba lakpa si masana tamni adana koi leptana sigi Manipur si healthcare hub ama oina bakana hona jagani